Ya, assalamualaikum. Balik lagi dengan gua Amu. Kali ini kita akan unboxing plus review proyektor mini dengan merek Unique UC46. Ini dia dusnya. Ini tampilan atasnya, dia WiFi ready. Dan ini LED proyektor WiFi small size, WiFi GA apaan gua nggak tahu. AC power, rings interface sama, jadi dia bisa ke Windows, Android, DLNA dan lain-lain. Dan bawahnya ini dia spesifikasinya. Gue manualin dulu. Nah, ini dia, tinggal dibaca aja dia spesifikasinya ini. Dan barang ini gue beli murah meriah, hampir menginjak 800.000 ya. Oke, langsung aja kita buka apa aja dia isinya. Nah, ini dia. Gue singkirin dulu. Oh, ini dia manual booknya. Kosong, gua singkirin dulu. Ada kabel power AC ya, ada remote. Langsung kita buka. Oh, belum ada baterainya. Ada kabel jack, audio video. Udah, cuman itu aja. Dan ini dia unitnya. Tada. Oh, ininya lepas. Ini dia. Oh, sekitarnya lumayan kecil sih. Dan ini garansi toko 1 bulan ya. LED proyektor, lamp LED 110 volt 240 volt. Ini dia atasnya, ada bacaan Unique, Unilink, WiFi ready. Ini dia. Dan ini tombol-tombolnya. Di sebelah kiri ada port jack. Ini mungkin ke audio ya, bisa ke salon aktif, apa earphone. Dan ini buat audio video tadi. Ini dia. Jadi ini ke sini. Nah, ini audio videonya. Dan ini buat HDMI, ini SD card, USB, dan ini out 5 volt, jadi buat ngecharge mungkin. Ini ada sensor dan ada bolong-bolongnya. Bahannya atasnya sih dop, lumayan enteng sih, enteng. Dop plastik ya, tipis banget. Harga emang nggak bisa bohong. Oh ya, dan ini ada nih lubang buat ke PC begitu. Dan ini speakernya di bawah nih. Langsung aja kita coba. Oke. Ya, langsung aja kita tes. Kita coba. Dan ini dia kabelnya, udah gua kasih arus. Kita coba colokin.
dia berkedip lampunya, artinya mungkin standby. Coba kita tekan power. Dia berkedip. Nah, dan dia udah nyala. Itu dia. Cukup jelas ya, dengan lampu penerangan gua nyalain di ruangan gua ini masih terlihat jelas. Coba gua matiin dulu lampu penerangannya. Nah, dan ini dia, terang banget, lumayan sih. Dia bisa sampai 70 inch atau 80 inch. Tinggal kita mundur aja ke belakang. Dan ini dia menu-menunya, ada movie, foto, teks, musik. Gue nyalain dulu lampu lagi. Dan ini dia remote-nya. Gua pasang baterai dulu remote-nya. Kita coba matiin dari remote. Gue coba nyalain lagi dari remote. Kipasnya cukup kedengeran ya. Ini dia di sebelah sini, dan agak anget juga. Dan ini dia pemutar yang paling besar di depan ini, dia buat fokus. Nah, buat fokus. Dan yang kecil di bawah ini buat slide begini ya.